Þegar maður sagði bíl 2022, þá var komin drauga samkomulag í Istanbul milli rússa og úkrænumanna, eitthvað svona samkomulag. Og að þá að Úkrænið er hlutlaust ríki og fari ekki inn í NATO og ekki inn í ESB. Og hérna eitthvað drauga samkomulag sem Boris Johnson fór og sagði að skildu slátt út á borðinu. Þá var möguleiki að semja. Í þá hafði tjónið sem var orðið þegar lítið, þetta voru að stríða bara standi yfir kannski tvo mánuð eitthvað og þá var líka ekki svo mikil eyðilegging og ekki mikil mannfall. Núna þetta talið mikil mannfall. Og það alveg sérstætt sko að Zelenski að tala með hafið 31.000 ukrainskir hermenn fallið sem það lítur að vera algjörlega kolröng. Það mjög varlega áallast, það ekki? Örugglega, ég held að bandargema það vilja, það alveg kolröng tala. Og hann sagði, svo sagði hann í framhald að því að ef að stríði myndi halda á það myndi miljónir manna deyja, ég skil ekki hvernig það á að ganga upp en það trúveruleikin ekki alveg verið nú góður hérna, en það sem að ég segi það er erfitt að semja þremur ástæðum það eru erfitt að semja þessi landamæri, vegna þess að rússar hafa núna yfirhöndina þeir virðist, ég held að sé eiginlega alveg óumdeilt og þeir vilja örugglega ná meiru en þessum 20% þeir eru með í dag og núna er bara víglina þannig að það eru tveir herri hver á móti öðrum og það bara springi hverjum blæðir út fyrir að semja að Úkraina verið federal state núna það mjög erfitt akkur eftir Putin, ef hann með yfirhöndina og hann getur náð auðvitað myndi ég gert að vilja það skilur en ég ekki að tala það og þú varst að tala Ólaf Ragnar ég ekki að tala það og Ólaf Ragnar heldur sem realisti myndi ekki tala hvað hann vill eitthvað hann langar til og auðvitað myndum okkur langar til að stríða það aldrei orðið eða Úkraina fengi allt tilbaka en bara útrúar bara realisma og sem þú er lært í stjórnmálafræði þá er þá ekki rétt fyrir Putin að hann taki meira svæði 40% og fari þá að semja og semji þá út frá meiri styrkleika heldur en núna ég meina utryggis að það bandar ekki að Antony Blinken hefur kvartað enda því að Putin sé ekki, hafa enga sýninga vilja til að semja núna og hérna áður var sagt að hann veri svo óheðalegur það veri ekki að semja við en þetta veri annar Adolf Hitler að þýtti ekki að, og allir sem vildu semja veri Chamberlain, það er söngurinn er allir sem vilja semja eru Chamberlain það veri að vísa í, þú veist þetta er þá sögu en að semja núna það er bara mjög erfitt það er svona þremur ástæðum sem ég nefndi það er landamærin, eða hvað er landamærin það eru hvernig að landið að tengjast vesturlöndum og svo skaðabætunar og það að ef að Rússland eins og virðist vera að koma yfir hendina og að það er komið þreita í Bandaríkina það vilji ekki veita meiri aðstoð og aðstoðin sem að Evrópu sem að er að veita er sko borgarlegsæðlis þeir fengu 50 miljardar evra í fjögur ári sem ég skil til að reka grunn þjónustu ríkisins og hérna en aðstofan frá Bandaríkjunum er aðalega vopna aðstof en svo er svona fútnót sko að vopni sem Úkraina þarf að fá er ekki til og svo er bara viljin í Bandaríkjunum verið minni og svo er bara eitthvað að gera könnu nýlega eitthvað 10% Evrópubúa sem trúa því að Úkraina geti unni stríðið og í Bandaríkjunum var nýlega könnu sem sýttu 12% og þegar í Bandaríkjunum þegar stjórnmálum að sjá það þá er minni kvati fyrir það til að styðja þetta. Þannig að sko, ég held að það verði mögulega að semja einhverjum tímapunkti að það er hætt við því að það verði og rússar örgulega til að semja en þeir vilja semja á eigin forsendum og forsendum Putin og það verður aldrei gott fyrir Úkraina. En ég held að bara sem Putin vill gera núna hann vill taka öll svæðin í Úkraina sem er svona 40% á landinu sem að eru rússar etnikrössins eða eru margir rússnesku mælandi aðilar, hann vil taka það allt þar eru líka miklar auðlindir gas og olía og málmar hann vil taka það vestursvæðin, norðvestursvæðin sem eru eiginlega allt úkrænumenn ég held að efast að mann vilji taka það og það er því mjög dýrt fyrir hann og erfitt og Rússland hefur fært tölver að fórnir í þessu stríði og að Rússland hafi getur til þess að fara að taka mörg NATO-ríki svo til að taka Pólland sem er land upp á 40 miljónir manna með þeir eru reyða 4% af sinni vergur landsframlag þetta er tvöfalt NATO-framlag held ég tvöfalt. Það er náttúrulega óhugsandi ég sé það ekki, það sem að gæti gerst var Eystrasaltsríkin eru hins vegar miklu berskjaldari þú sé það að það tekur Eistland og Lettland, þá er einn þriðji að fólki sem þar býr eru rússar og margir þeirra styðja Putin.
það gefur hún tilefni til þess að það gæti orðið borgarastyrjöld í þessum löndum í vesta falli, ég held að sé ekki ég held að ekki minna ekki gerast, en það gæti gerst og það veit engin hvað þessi rússar og ég veit að þegar ég fyrir þess að landa þá var fólk að velta fyrir sér spyrja hvað ætli rússar séu með mikið að vopna heima á sér sem eru sko rússar í þessum löndum og austursvæði á þessum löndum það kalla Latgale í Lettlandi svo Narva hér að þarna í Íslandi þar eru svæði og líka af því að það búið að vera að segja af því að Donald Trump hefur verið að segja það að hérna, tala að tala svona kærulislega þetta mála að Rússland meira ávast á NATO-ríki reyndar eru öll eins og sér ekki núna að fullnægja sínum kröfum en sko þessi þetta tal og líka þegar þetta tala það að hér fyrst að frakklas að senda NATO-hermin inn í Rússland ef að NATO að tala svona senda NATO-hermin inn í Rússland sem því að bara NATO komi í beinslið í Rússa þá gæti það gefið sko Putin meira tilefni til þess að nýta sér aðstæðarnar og ráðast á sér lönd og til dæmis verður þetta Suvakigap sem á milli sko Kaliningrad og Hvítarússland sem eitthvað 65 km langt ef að því loka þá eru löndin algjörlega einangur gagnvart vesturlöndum það bara landa með Lettlands, Litáen og Póllands 65 km ræma þá eru þau einangur og þá eru einhvern að verja það frá sjó þannig að ef að Putin myndi gera eitthvað þá myndi og hann vildi gera lítið NATO og segja ok, þetta Article 5 garanti er bara ónýtt þá myndi hann sennilega prófa það, en mér finnst það ekkit líklegt en hann gæti gert það, en að hann fara að taka mörg NATO-ríki ég sé það ekki fyrir mér, hún hefur ekki gengið það vel með Úkraínu